o mua whakalofa I lau whionga kaiku whionga kua kaulangi wa karingoringo fo ia ma ia lau si ufonga le ngea fiafi ia inga maua I ki mbunga ma maruru ia whafkai o lo mō pelo soifua lau lelei ia mua na whatalofa aku le pa ia malo si o kako wa kungu o lo mawhai o ngā maua mai le ngei ala leo po le ngei pol kalame o le ta Faasoa Soifua Manuia I le pa ia a inga mo lako kama foi mo lako ainga o kupu, ainga ainga o papa, ma ainga kawhaiwha songa ia ku moma pule I ku au ma la kaua ainga le kai ma le ko le fua ia ka ngange foi o kako uso I sai ia sua mo le vaifangua fo mo I kulangi sa ole msale o mua ma le lau ngiu sa lua le nga ka ilea e whakalofa foi pa ia ma malu o le au whai ngā luenga kofia le akua I so se whakawhai kaulanga o lo o punga ngou makakalo I le ao ma le po wa se manguia o si o kako wakungu manga kama whangau mai se o kako whai ngā malo o Samoa e whakalofa foi I ka māma ki ngā mākukua o lo o kapukapua I mai kongo maoka malawa kongo foi o whale mai o ka ngaka mākukua ia malo lama soifua kaunga ia lofangia ele kua o kouka konga ki ngā ia whakalofa foi le pa I o le kupulanga kalavou mesiri ngei vai kau o lo whea ngai ia e kale si ese ia o lako wha evangelia ia ua lava le wha maka ngofie inga o le o saunginga o le wha manga kuinga o le o popua ngā o le alii malonga koe soifua mangu malo mai le kunga mau ia talofa malo lava le soifua malo lange ma ia o le ngea fiafi ia o loo mawhakasia koe foi ma le whionga ngei a tautali, Sean tautali e make ngā rurue whakasi le vaenga kongo le au nanga lau tele po le community outreach ia o loo mātou whia ngai lea ma mo whaalapi konga e kalesia maonga ia mo le sila fia le malu tatou atunu ia o kaukali o le sialo e whasingo I whonga papa I le kainga ia forsa ia o le pa ia lava lea fio kapa au mongo whoanga o wharupea nala kai forsa o whonga papa kamang whai ngā ma upu la kaua o le longa winga a kusesiku ia o le kama o le ngifoloa ka baiti o le ala kaua ia ma lo soifua tautari ia ma lo soifua maua ma langi ma lo fionga Seumanu ia singau whakalofa lea kungu uro sila ma whafonga mai ngei a fiafi ia I le mamalu o tatua fiafi o whaatalofa atuai swaka o Yesu Geriso I le pa ia ma le mamalu o tatua tunu pele o Samoa I le nea fiafi whaatai lava mo le amnoa tuina mai ia o te Samoa Talanoa fo ia wā ia polokalame ia ma services fo ia South Seas Healthcare ma lo whaatai tautari e mwhenga e se I tala lo kupuanga foi ia o mo le sila fia le kakoaku ia o le nei tangata whatauwaka sa o whanau ma ola I South Auckland na Otara o lo tamā e sau mai whalirima kama I kema folo o lo tina e sau mai Apolima I Poro kei kalmangure kaukana ia wa lebana establish ia si mātou ainga fo I Otara ia mai o mātou fo ia sa a mata fo ia mātou lotu lea I o e whaka sa Otara I ngā I Otara mai wa
uma fo ina wa whaatule lotu ina I Papatoe e whaakasa, 1970s. Yeah. Sa e kere siangor ka imile. O lea lava Cristiano. Malo. Whaftai. O, ka keri ai ke keri anga I ar ka. O lea se umi ka runga e ngalue tonu o le whalapukonga nge le South Seas Healthcare. O te masalo la savali le se fulu walu tau sanga sa ua au tau tua le wenga le o South Seas Healthcare. Mai mata fo ia o wenga le youth programs po physical activity South Seas. Il pokalame o le ingola Kids in Action Obesity Prevention Intervention Program. Yeah, one of my mentors, or the chair of South Seas, Dr. Teofilo Percival. Yeah, tō for ia, aunanga for ia, mai sele for mai tangaloa Andrew Chan Mel. Yeah, o pei o tangata ia sa o pule yasola. Yeah, wa tele for ila u Do sila fia. Yeah, mga wenga le rei. Taduaile guidance, yeah, ma le soswani mai o aunanga o Dr. Teofilo, yeah, ma tangaloa Andrew Chan Mel. Malo, whaftai, o ke lea la le, o le umi fo inga e ngarue, o le ke le fo inga o sila fia ma le lor tangata ngarue nga o lo oiai. La ka whasolo mai la ka, por kalame le ne fiafi. E mawhai o nga e se e kau wha makala la kiki lava, kakala I kua le vaenga le ta ua o le afio anga o te aroa po le People's Place fo le ina ia no fo malama fo ila tunu wa pe o se kasile ngei o vaenga fo o i tonu o le afo o le kako kanga luenga o le People's Place ai le leia la le silafia mauti noa ka o le a kongu lava ia le se whai ngai singa whamkaranga. O te manatula o le a solomuli tu le 2020 le taimilena a mata il ko wiki I New Zealand. O se taimi nga sa ese lava I New Zealand. Ai o se taimi foi sa taimi mua lava sa whai se lockdown au kilani ia ma New Zealand. O te manatula le taimina sa on board ai le kele o kako services. A wa fo le tato tunu ma le koviki ma le experience o kako ainga sa lockdown ai fast forward I le kaibinge lewa I le vangoa South Seas ma providers ma kako partners fo ingali ia fai se hub po se le afioanga o Aotearoa ma fai ona o mai tato community ma tato ainga sosoani pe o mai Talanoa tato coordinators mau sosoani masalo le mafuanga nga sa mata ile People's Place lea la utu mau I Otara 5 Otara Road Otara mai o se mauta fo I mawhai o sesia o mai e urufale o lo iai fo I tato hub ua mataina ngore Pacifica hub mana tua foi tato atu no le January Februarina tato o foi le lolo le au kilani le na vai ma tingunga ma le fa mai o sa on board I kako services le o le Pacifica emergency hub le na wasui wa uma le taimina I wa continue lava ia kako services le under the Pacifica hub maule I le People's Place I Otara. E mawhai lawa e whaalau iloa ngisi o unanga lawa o loo iei kukongo le vaanga le ale People's Place. So, o le tatu mautelo o le People's Place, e tele services e mawai. Tasila service e ta ua tele taimina o le Wellbeing Hub. O le Wellbeing Hub e baseline ngā le Pacifica Hub, mai o se service fo ingali,
e connect ai kako ainga I health services, ma social services for I South Seas, e iai foi ma kako external providers, o lo iai lau au nanga e soswali foi meri o soifua maloloina, mai sabe I o le social services. O le e iai foi le habanoa, a watu ainga, e mawhai o le talanoa I kako connectors, e whai I lako care plans, e tā ua tele mea na longo inga. E iai services foi ngai mawhai mo sosoa ngia kul kako ainga, ai mai se lava ia elderly, ma youth, po so sesia e fia mana o le mana le sosoa. Lona winga la e a foi. E au fia uma vaenga ole o langa o tangata o lo a fia I le service le unga le. E moli lava. O le whaataitainga I kako service le o le gambling harm awareness. E a whaapela I se tangata o lo wainga po se war for you. O lo o struggle in mele o le gambling. E iai le au nanga soswani atu a wai ia le soswani mele o le gambling harm awareness. Iai foi ma le well child support. O te manatu wa iai foi o tatou nurses na mai lunga por kalame nei. I Talanoa I mele o le well child support. Ai le ngata I lea, iai foi tatou fale o te ulu, o le BTB barbers. O se por kalame foi ngale o se barbers foi ngale e mai ia tamaloloa ia ma tupulanga. E Talanoa foi a iai foi se avanoa foi nale ma was fosoani e ma fai foi nga link e kako barber shop I kako services I well child ai me se lava I le Pacifica ha ma lolo o mai la le vai nga longa lua le o le rally o village po le fatasingo nu le vai nga community matters po matters campaign po mata upu tau vanga I tonu nu. O le se fuafuanga e toe wha au po la ua ngofo karu mai ia wha mai o le kowikirenga umangei po la koe wha au. O te manatu le I uma le mai le o koviti. O se meo le a tatou maasani iai. Mai se lava e tā ua te leona maua pe sosoani pe a maua se ainga po se tasi I le mai le o koviti. O le Rally o Village Community Matters Campaign. O se au nanga le a South Seas ina ia continue ia kako services. Ma highlight le importance of kako ainga. E makua ka ua ke le availability o gay services. I kako communities. Mai se lava kako ainga Pasifika. Longo inga. E iai ia kako campaign lea o le awhai over the next 12 weeks. E iai le campaign le awhai le Pacifica Hub. E highlight ia kako ainga ma kako community. O longo inga. Iai se siolo o iai se problem for ngale po se issue of Afrika uli I le health, po le social issues. E ma fai lava in confidence for ngale ba in private. Ngai saunga in karangoa le I sesi o tatou Pacifica Hub. E iai fo le telefoni lea te bili mai ai pe a mga mia le sosoani o le o balu se lau tolu tasi tolu tasi. O te masalo o iai fo le tatou numera le lunga le kako Instagram, ia ma le kako South Seas website. E tā ua tele ia mātou e reach out I tatou community ma kako ainga. Ia o le Rally o Village o le Community Matters Campaign. E o mai ai. Ina ia maua le sosoani. O le mea mua lawa e whai le care plan. Po le assessment. O na maua I lea po le ale koe ngā service fai ngale. E abatu e sosoani ia te oi malawa ainga. Nongo inga le ngaka I le ngase o le kingo. A o le ngase whare mawhauwhau. O le ala. Ia fianga I mo o gambling. Ia. Male anganga. Wa e alis kaka makua ngase le anganga. O lo iai le whaapunga le whai South Seas. Mai se lava I tatou le CEO le fionga I le maru. Every door is the right door.
o longo inga la a e ulu fale mai so se whai totoa. E te mawhai o na maua le Fesoasoani. O longo winga ia o whai koko sa o mawhai ko ira ulu fale every door. Yes, yeah. Mano. Mai e tā ua tele mena ai o te fia emphasizinga i le numera lea o le obalu se lau tolu tasi tolu tasi pe a mana o mia Fesoasoani o le mea tā ua na lono ina la e iai a tato campaign e ngola rally or village ia o kako fu i o kako ka u ngi le ngu ia o le whainga ngu e support ia kasi e ho lele ia le ngu kongo se i fai whakauwanga. E iai la ia dates whapiko le la asau kako campaign lea. Le la iai lunga kako Instagram, kako website. Inga ia malama i kako ainga ma kako community. E rufale mai i aso ia. E Talanoa i sesi pe sau foi ma sesi foi ngale ma mil sosoangi. E le lei foi pe a sau e support ia kakanga. Ai o mai e ba ai sesi o tato coordinators, but tato activators. Ina ia Talanoa i awa ia tato porkalame. O iai foi ia mo meu incentives lea fai. Pe a fai ele skala sisi kongo kako porkalame ia. Yeah, so over the next 12 weeks we'll be running these community matters. E iai foi porkalame lea. It's called male role models in your life. Lo ngala o kako people's place is a place to support our males as well. Yeah. O te manatu o le mea tā ua. Yeah, o te manatu o le mea tā ua. Ai, o le message serious lava. Ai, iai ang kako male brothers, uncles, fathers, o lo fia manga o mia Fesoasoani. Reach out pe o mai le people's place e Talanoa i sesi. E tā ua tele lava ia le emphasize le importance o le mea ngā. Ia, e iei fo ia Fesoasoani a South Seas. E maua pe a le skala tangata i tonal services. O ringa la whamaka, e se ruru e whai. Ia. O ringa ai whapitoa le importance o le Fesoasoani o tātou males. Ia le ona o males. Ia iei fo i kako sisters. Mga mia le Fesoasoani. O lo iei Fesoasoani o tonal tātou people's place. Ia whiwha kasi umala ia vaenga lau tele, malakanga kokasi. Longo winga lai kaunga ko keringi a kakanga kai mai kongo le skala ma inga ia mwhaionga aru kongo le se. Ia, o le importance for inga e iaile incentives for inga e mawhaionga intaire ia ainga. Ai, a whasiru rua ka maro ka ki ia alfa mai ia. Suma e wakulo lo maro leo mo. Ai tā ua tele ona understand e mātou. Ia, o iai lava le au nanga mara Fesoasoani. Pe a whai o going through out. Ia, mai se lava le Easter weekend. E o se mea whai ngō whia isi ainga. E mana mea lava le Fesoasoani. Ia, o le o iatu tatu mamalu tatu atunu. Ia, e iai le Fesoasoani. Really mai le numera lea. Pe alu i lunga kako Instagram, like South Seas. E maua le numera. Ia, really iai pe o mai foi male ainga next week. Mai kala. Ma whaile tua maka iei building on a community. It's building o se organisation e tasi. This is the building for our community o mai ai. E mawhainga e whaalau I loa ngai service ia wai ko kongu o le mkanga luenga mo le no fosila fia ho ele malo le ko kongu I Pacific People's Place. The first one I'd like to touch on is the Wellbeing Hub. Okay. O se service ngā sa mataina te mile na matai ko wiki. Mai o se service mana o mia e Fesoasoani o tatu inga ma tatu community. O le wing o le Wellbeing Hub, o lo o iai ia connectors I te tonu o le service e te Talanoa I connector, o la whaapero connector, ia e iai matu service lea e whainga Fesoasoani ku ia. Tasi ngā service. Ia e iai foi makako
well child services ma kako e kusa fo por kala me fo ngale whanau pepe mothers pregnancy, a teen pregnancy, me whapena, e tā ua tele ona I loa tātou le mamalu tātou atunu, o loa iei service ia mō tīnā, ma pepe. E iei fo I kako diabetic clinic, ma isi kako services, kako social services pe o whanau ora, e ka ua ke le ia le service ngā, iei ma kako service o le afi, o le afi e sosoani atu I tangata o iai whale fo ingai. Ai mai se a whale fo ingai kainga ora. O mana o mia le sosoani ina ia whai whale lei ia wō ma dry ia whale ngā. E iai la me o guidelines e ma whai e kako connectors o ngā sosoangi aku I a inga fo ingai. Inga ia sosoangi ia kako anga I a inga ia whale konga. Mahalo, whaftai. Ia ka o mana re vaenga longa kolu lea. O le vaenga o me kau sosoangi kupulanga karawau. E whainga whaisinga o sauanga ngai. O e engi si afo. Nisi events po ngi fuafuanga ale vaenga le ale papolkam mole anga iluma mole vas fopo o ngua. O lo o iai le project lea whai e le kako youth arm lea o le bubblegum. Te sila fia for tato youth arm leo pabugamo le part of the services of the youth development mentoring tutoring service e ye for isi au na ngol kako pabugam youth service e ta wa tele ona mawar society tato youth service lia pe pabugam ina ia continue la ko services o lo ia la le incentive lea fia manga o le kako community is support it's called the One Good Kiwi app. Ia ole One Good Kiwi, ole au nanga lea po se competition fo ingale, e na mia ia kako youth, ma kako a inga, they go online, ma vote, so number one, you go online, you download the One Good Kiwi app, ngomera lua, scroll to find the South Seas Bubblegum team, ngomera kolu, e mea meu tokens, pe ala koe kongu. E ke votai mo le bubblegum team. So there's 3 easy steps. So the first one is download the One Good Kiwi app. The second was is scroll to find the South Seas Bubblegum team. The third one is donate your tokens to the Bubblegum team. So it's that easy. If I go fear, get it up at your better. Whapera Kele ia tokens South Seas, pole Bubblegum team. Mga koe mālo fo I se incentive fo ingale. Inga ia maua ia resources e mawhai o ngā sosoangi Whakingo ia la po polkalame. Nisi polkalame. E sosoangi I kako youth I le community. Mālo, whafkai le. Ole ka wai o ngai afu polkalame ia ua o polkalame ia pakingoa I kupulanga kalapou. E mawhai alanga o mai fo I le ofisa e whidengi la ko fompe pe ale maua le afu le website da. O te loa lava o tofu lava to tele o tato youth. Ia mana to telefoni. Ia e whaingo fie lava ia le whaingo ngei incentive. Ole le whafkai. Ia pe la sisi vaenga tā ua e ke saungoa ia I mahua le O te manatu e o whaile ta alonga le o le volleyball, po le Polynesian volleyball competition. Ia o lea au nanga fo ia South Seas o sosoani I le competition lea. O le competition lea o le Polynesian volleyball. O lo whaila I le gym lea o le Bruce Pullman Center I ngai Takaniti, Papakura. Mai mata la I le competitions lea I le asunga fua le la sau Easter Monday. O le lei o le o le toa tele o au. Mai international fo ia au le la ta alo le ta milusanga lea.
o te manatu o encourage ia po ai lava sisi o fia o mai e mai moa. Ia o iai le ulu fale church e lima tala e ulu fale ai. Mai o le ato atele ai atu nu e iai Samoa, Tonga, New Caledonia. Oh, it's an international... It's an international competition. Ia, o te manatu o le tato tautua fo i sosoani nei competition. Ia, ma ta sanga free lava sisi nei aso. Ia, ba na yo mai malwhanau i mai mata ia le volleyball competition. Ia. O la le umi? E a matala le Easter mani le la sau. Ai le astona, le astona. Kasi alwa aso ako. Kasi alwa aso ako. E lai o le finals e fai o le Manuia Netball Courts. Manuia. Ia, Manuia Netball Courts. Ia. Ai, so sesia e fia sau e iai fo i kako services. Ia, ai mai se lava i el kako bubblegum team. A fia mga o e sesi e sau e aia le ma support i le One Good Kiwi app. Ia makala mo i kako services. E iai fo i kako stop smoking service. Mui. Ia, sesi lava o fia bana o e tuul mele o le ula tupa. Ia, e iai fo le au nanga ma atu e mawhai una sosio ana atu le whai non mena le quit smoking. Ai ale au pa e oki. We do have a service. Green prescription is our service for ngale e vatuele soswani. Wai o mea i o le pokalame o exercise. Ia, mai se fo le nutrition. O le leifa aftai e se si me koe fi sa mo ia imi. Ia, o te manatu o iai mai o tato services le awa tatia i ne piafi. Maro, aftai. Tau kati, o le ka uai o le fiafinga ima le ka kalngonga o la ngonga fo i o le mika fo o le mawhaionga e sau ngoa i ringa ngana. E whaka le nganga. E mo ia e ke aro lai alai mau wala whawkai i le mawhaionga onga e kau mawhai e ke kalangoa ma e sau ngoa i le kakonga. Ma e mo ia e ia isi i kongoa o ngiusinangei ngā soifua ngei. E whainga ka e malama, e whainga ka inga ukala. A ka whawhaka i lau whiunga. O lea e maua lawa le ia lau sila fia foi ma le whaatau ainga o le ngangana e mawhaiunga e karangoa ai. E po lea la le ia ngisi maro whawhakai le fua. A fuafo ia i le umi o lau ngā rue kongo South Sea South Care. Ia o ke lefo ngā lau sila fia lea wa ka oko ia ngei vai kauma lau ngā rue kongo le o le mkanga ruenga. E mo le koile ngā whaafukai fo. Whaafukai ro kari anga o lea fo. Wa e mongi a sa kausa iri se si o le fiafi ngei. Pe kai ia wa o uma ia le au whai ngā rue fo. Kele isi wo e whai asomariu i kua o ise a fia i saungi ngā loko le fiafi ngei. Ia ai ngā whakaua lawa le ia whaawau pe o le kāpol kalame. Inge ke ua moku whawose. Le alanga o ngā karoma ea fo ia le vaenga lea. Ia o whaakui e whaawau pea. E le umi. A le whetau ila o le kaimini ngā o le whaalau loa inga o le nganga ua alanga o le umi la le aso malorore iei. Whako a koe mauala le si kalangoanga le tia skofi. A le ka uala le ka kalangoanga le. Leo whaalau iloa me e amaka le songfua. Aso maloro. E ka kaunsi le fia fo il mbalu le kong. Ia ele i o ku lewa yaso. Malo whaftai. Ia me foi le ngei a vangoe mo le koile nganga whafkai pa i o sio ka kua kungu. O lo mwhai o na whaafonga mai mo mai le i le nei, ia. Hello? Ia, talofa. Ia, Soifua Manuia i lau whakalainga Seumanu. Kangange foi le malo whaararongia, kangange ia le ma. En ka hore ma kua kaulangi ma le whaafonga Samoa. Malo Soifua.
Ia, whawhekai Nau anga whiong rei o soa. le aua kako saungi a kufoi koe kaimi o puapua ngā le whaola. Ia. Ia ai, wala ngā se mangaku o ngā le whawhonga aku i le porkalama le mālo whaalolongia. Oe o lo mga o mia sosoangi i le mea kau mawhau whau. Ia. Ia, ma le whawhonga mai ar ko kako mālo. Wa o a levanga mawhakia i o mawhau whaunga mauno. A maka mai le lua afe ma le lima. E o e se ia o mai a ile aso. Kalo fai. Wa kele kangaka o ke fesuru fa isolo ai o so weka. O kangaka fo ile le ka o mailo la ko mawarunga o la ko maka upu lo kau ave. E o mai le aso ile ikali me asesi. Asi e fia hoi Seumanu sa mo laku fo inga ile aso lulu. Fo ile o le lua mai aso kua ngai. Ia, ia. Ia, sa au kala ngofa na kawai ka inga ma la au vaenga nga. E o mai le aso ile i bili me asesi. Ari e ala ke ngofo mo whalongolongo. Ale o mau aku pe o akong aie mau e siu so le pos ka maku loule suafa o ngalue ai. Akong e nga ke mau anga se fol whawhika au li leo ke ngofo ma. Io e. E leo se kulanga fo ile le ke fugu whapesi si au wala au kugisi ku whalupe inga ase o mau. Ia, asa o. Ai, ula ngonga lava le mawhau pe o ngā maua aku, ia o aise se o mawhakia le mawhau ma le anganga, ia ma le tino a toa ma le soifuanga. Ia le ana leo lo wala waku ma le whaaloalo, pe awha pea, e maua se hawa ngoa, ma le whaaloalo lava. Ia sei, saungo aku ia le. Whionga ia tautani. Ia, talo whaatula sunga, tu masalo lava. Soifua. Ia, malu soifua. Ia, o le masalo lava e se i koe follow up o le ale tūlanga. Langa le wa e sau ngoa o na e sau foi le clinic i o le People's Place al mea tā ua lava. Ina ia toi o ma follow up o le ale tūlanga le talanoanga. Manatu e iai lava le sosoani i lau fionga. Ai se i follow up o le ale tūlanga po i o tātou People's Place ia ma tātou coordinators. Po le ale ia po whiale wa alwele ia i tanoanga whamuliboli ma le apa ma le whaoloi. Ia, wale lei, la le ia sa ulangonga e la kuaku inga i le lua porokalama. Ia la ukakari aku ma le whaaloalo lava. A fai le lei, ia wala au mai, a fai fo le lei makau. Ia wala au mai pese yo kailo ai po le ase kari mai ma le whaaloalo. Ia wale lei whaftai lava sua. Ia le foi a whio aku kako uewa i o le aso lulu. Io ia la sa iri aku iai se hava ngoa. Ia. Pea, pai e ingar kako malo laus. Sa vari aku iai, pea kusai foi ma le malo sirikingo. Ia wale lei whaftai lava. Ia le ngā ma le whaaloalo lava ku pokalama, ia manguia le. Ia. Manguia lava le. Ia le ista. Ia le ista. Ia whaftai wala umai. Ia, tarofa. Ia, tarofa. Hello? Ia, whafkai fo i le wala au mai e kusai fo i ma le ngai vaenga le fiafi. Ia, la ke mga ko le ale wha ubio se polkalame le nei fiafi. O le ua mai ona fofola atu nisi o ngā ruenga po le au nganga le mtanga lunga ngei ia mo le vai aso fou o le vai o le ngei vai aso ia o se vai aso umbio aso malolo ia pe o le mele ngā lenga ngā wha laulo aku nisi o aunanga ina ia nofu sila fia le tatu o tunu nisi meo le a tutupu le vai aso mo le koile nganga wha afkai kele lava i pa ia si o kako kungu o lo fia e wha fonga mai le nei polkalame o le ta Faasoa
Soifua Manuia, ia, awa lava ia, au nanga name tanga luenga e kusai fo i mari, kariaku iau o kou mangonga, wha marurua ku fo i, la fo i se ngangana, ia o se kala fo i wa le kauka mali i la o kou whafo, ia maru avi i fale, ia mai kia ngei, ia wha pele fionga ia tautari, whai o maka ngaka whai mo sui o le fionga le pulisili, ia o le fionga ia li imaka mai ka i fōmai, ia o le au whai ngā ruenga a koa, o le kai fongo, ia ma le komiti whaatonu, o le South Sea South kia mā kou ke momoli a kuai, whamongianga o le eseta i Samoa atoa, whamanuia atu i o tau maota mo o tau lawa, o tau ainga, i o kou maua se eseta fia manuia, mai i le alofa maleanga le lei o le atua, ia manuia kele lava fuafuanga o le ngea fiafi, Soifua Manuia. Malo petanai Seumanu, le lava ua tau muli ia lo pingano ia fa mai lo fo le sunga ia tau tali Sean tau tali ia muli atu pa malo me pa tai ia o lo so vane pa sala fai malo le pa le fo flame le lava le award si pe fo malo le tulu ia pe fo na e talai pe sau no foi ai muli atu pa tai ia me fo lo so vane sunga ia tau tali Sean tau tali ia o mane fo le po pa mai fo oia ia ngalileli ia po ia tu moto malau ni ia pe se tu le ana ia mo lu Soifua Manuia moto malau ia mo po inlu esta eka taiao pe atu sai mo fa mo mo ri Soifua Manuia le atu no le Soifua Manuia Seumanu ni spo yo le atu to va ma na ma yas spo pongo tato po kilometer Faasoa Soifua Manuia le tautu le South Seas Health Care mo temne alo fa te atu Seumanu ia me so ila sunga tau tali pa te tele lava sumai ai Manuia lava le seta mia voi mano longa le po ia fa tele lava kai ko mo fa mongianga ia e fa mongia ku fo i lau fionga pe fo le fa tua mo no falo ia le se ka ngi ka usanga no fo kele ku lava ma na fo se kai me mai ai fo nga ruenga le ngi po ia fa mongia le kua i awala o le awia ai fai mai o awala ia ma a kui ma ngao ma fa la vea au ia po feale la ka mai ka ko kere lo la wale si di mamingu ke o ruma ai mo kele lava ko ngor ngia fiafi ia Soifua ia fa Soifua ia